अरे सृष्टि सृष्टि, क्या हुआ है तुझे? अरे यार श्रुति, देखना मेरी बहन की शादी और मुझे समझ नहीं आ रहा उसके लिए ब्राइडल ड्रेस में कौन सा अच्छा रहेगा। बस इतनी सी बात, तो फिर तो टेंशन क्यों ले रही है? ये इंडिया है और हमारे पास बहुत सारी वैरायटी है। I know different states of India but by different custom, culture, rituals, especially at the wedding time. But still, सब सेम ही पहनते हैं लहंगा। I want something different and unique for my sister. You are so wrong, Shrishti. In Indian weddings, we do not only get to see vivid colors of various rituals and taste delicious cuisines, but also beautiful outlooks of bridal and groom's outfits. So you are implying that there can be distinct forms of wedding outfits? Of course, the diversity in our nation ignites creativity and allows us to pick, mix, match and custom dress ourselves for a special occasion of life. But ये तो मैरिज सीजन है, मेरा तो हो गया, बाकी सबका क्या? Fikr not, my friend. So if you all are in search for some unique looks for your friends, family or yourselves, then this event could be your self-help guide. So Shrishti, do you want to see some wedding outfits of India? Of course, जल्दी जल्दी, मुझे तो वेट ही नहीं हो रहा। So I, Smriti Sunaina, I Shrishti Shaw welcome our friends of 11th grade representing 10 fantastic wedding outfits of 10 different states of India. This idea was seeded by Dr. Subhashri Das, put together by Mrs. Shubhashri Debasmita and Mrs. Rashmi Tripathi. So without any further discussion, let's start the show. Can we have some round of applause for our friends? विवाह बंधन नुहे पिला खेल विधाता रचई स्वर्गे चल ये मनुष्य एधरा पक्षर बही रचि मार्गे। जय जगन्नाथ। मु आशीन महांती आज आपण मान सम्मुख रे ओडिशार संस्कृति और परंपरा विषय रे वर्णना करने को जाऊँगी। संस्कृति संपन्न उत्कृष्ट कला और परंपरार राज्य आम ओडिशा सबुबेले धार्मिक चेतनार वैशिष्ट्यता को आधार करिथाए। विवाह केवल जड़े नारी और जड़े पुरुषर मनरे मिलन नुहे बरं दुईटी प्राण तथा दुईटी परिवारर एक रीतिमय नीतिमय सामाजिक अंगीकारबद्धता। कथारे अछि देश के फांग नई के बांग। भिन्न भिन्न राज्य रे एही विवाह उत्सवटी भिन्न भिन्न प्रकार रे आयोजन करा जाए। आपण माने कौन भावुछंती मु जानिनी हेले आम राज्य रे जो रीति नीति रे ब्राह्मणर मंत्र रे स्वयं लक्ष्मीनारायण का बंधन सदृश अतुट बंधन रे बर और कन्या को बांधि दिया जाए ताहा जीवनर मधुझरा परी लगे। कन्या दान करी पिता महापुण्य अर्जिबा। 8 कलश 16 दीप सजित बेदी रे अग्नि को साक्षी रखी जो नैसर्गिक बंधन मन रे पवित्रता भरी दे ताहा अवर्णनीय। आसंतु आमर सेही कौलिक परंपरागत विवाह उत्सव को अनुभव करिबा। धन्यवाद। Nothing like my chat mahiya, nothing like my mutiara, nothing like some kangna shangna and long dal shikara. Bookie te bookie kita kholna, आज तो go crazy कि जब बजते पंजाबी wedding song, आज तो go crazy कि जब बजते पंजाबी wedding
कि मक्के की रोटी, लस्सी और सरसों दा साग का क्या कहना। वाह भाई वाह। और भांगड़ा के बीट पे डांस ना कितना तो क्या कितना तो सिपाजी। एक पंजाबन कुड़ी पंजाबन का दिल चुरा के ले गई, सोना सोना दिल मेरा सोना सोना। Good evening everyone. I am Vaibhav Senapati of 11C, present here to take you all on a trip to Punjab. After all this stunning performance, still Punjabi weddings have something to take inspiration from. The groom complements his looks with a sherwan set along a turban on his head. The bride wears a fancy, heavy lehenga, patiala suit, chura set is also a very significant part of Punjabi wedding. Bold makeup, beautiful hairstyle makes them stand out among the crowd. আমার গরুর গাড়িতে বউ সাজিয়ে তুত্তুর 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 তুষানাই বাজিয়ে আরে যাবো তোমায় শ্বশুর বাড়ি নিয়ে, আরে যাবো তোমায় শ্বশুর বাড়ি নিয়ে। তোমার ভাঙা গাড়িতে আমি যাব না, কারো ঘরের ঘরণী আমি হব না, করব না তো কখনই নদী। আরে যাবো তোমায় শ্বশুর বাড়ি নিয়ে। Joy Ma Durga. Hello and welcome to West Bengal. I am Sashwat Rai of Standard 11, here to take you to a trip to West Bengal and show you how a wedding is celebrated there. বাংলা বিয়ে ঘর হচ্ছে মা দুর্গার আশীর্বাদ। আরম্ভ হয় যেমন একটা উৎসব, পালন হয় যেমন মা দুর্গার পুজো। নাচ গানের সাথে আসে বোর হয় কন্যাদান, সিঁদুর দানের সাথে হয় বিয়ে ঘর সমাপন। Bengali weddings are celebrated in a significant way. The bride wears a red Banarasi sari while the groom dons a white attire consisting of a dhoti and kurta. Both of them wear crowns on their head resembling a king and a queen, which separates them from the rest of the crowd. আর বাংলা বিয়ে ঘর মানে ইলশি মাছের ঝোল আর মিষ্টি দইয়ের বিনা অসম্পূর্ণ। No Bengal wedding can ever be complete without these Bengal delicacies. Thank you. Good evening everyone, I am Sailip Salinka of Standard 11 and today I am going to say the wedding outfits of Tamil Nadu. So well, Tamil Nadu is the southernmost state of India and Tamil Nadu is well known for its rich historical landmarks, cultural heritage and diverse traditions. Tamil Nadu wedding is all about lot more fun and unforgettable. Tamil Nadu marriage takes place in big mandapams and it takes about 4 long days to complete a wedding ceremony in comparison to any other state. Both the bride and the groom complete each other's wedding look with traditional wedding outfits.
The Tamilian men proudly wear dhoti and shirt, whereas the women dignify their look with traditional Kanjivaram sari or Madurai silk. No Tamilian marriage is complete without wearing a famine flowers on the woman's head. Thank you. नवराई माझी लाडाची लाडाची ग आवड हिला चंद्राची चंद्राची ग नवराई माझी नवसाची नवसाची ग अप्सरा जशी इंद्राची इंद्राची ग नमस्कार नमस्कार नमस्कार। तो बताइए महाराष्ट्र चलेंगे? पास में तो नहीं है, लेकिन कोई नहीं। मैं स्मृति सुनैना कक्षा 11वीं की छात्रा आप सबको मराठाओं के राष्ट्र महाराष्ट्र की सैर करवाने वाली हूँ। मुंबई, मन्नत, लोनावला, अरे हाँ वड़ा पाव क्या नहीं है वहां पे। और मराठी, कधी मराठी लग्न पहिले आहे ते कृपयाचे प्रतीक नाही का? Everything about the Marathi culture is just so rich in terms of authenticity. And their bridal attires which screams resplendence and distinctive charm. Both the groom and the bride wear dhoti. Yes, the bride wears the sari in dhoti style, giving a more traditional yet aesthetic look. Elements like the Navari sari, nath, mundavalya, green glass bangles and half moon bindi is what sets them apart from the others. And दूल्हे को कैसे भूले? The green kurta, the dhoti, the talwar in his hand, the jutti below his feet and the mawala pagdi. With the attitude of Maharaja Chhatrapati Shivaji is what gives foundation to the Maratha culture. This shows that the Maratha back in the days supported women participation in all kinds of feats. That's why the bride wears the sari in dhoti style. This probably is the most wholesome outfit idea ever. And to say the least, the first thought that comes to my mind when I see Maharashtrian wedding outfits is Atishay Sundar. Dhanyavad. Non magu nanna tuminnale ledu funguklu nerangi single thamoi no shiva andunalairanu nangi chimbala hayratlo nina chinda tusi hayo Shiva, Hoegi Pamba, Kurumanjari, Ingime, Pragya Koi, Nungugari Bo, Ihak Nungugari. Can you guess about which state am I talking about? Yes, it's none other than the land of gems, Manipur. The state of Manipur is vibrant with colors and a rich culture. Just like other Indian weddings, Manipuri wedding is also packed with lots of rituals that begins before the wedding day. In a Manipuri wedding, the attire holds a cultural, traditional and significant importance. The costume of a Manipuri bride is much unique. The bride wears a typical Manipuri attire called potloi. It is a drum-like skirt made up of silk, typically in bright colors and heavily embroidered, with limited jewelries and a crown on her head. Whereas the groom wears a typical white dhoti, kurta and a turban on her head. Over the kurta, he
He also wears a scarf called as Shira as a mark of purity and serenity. Each element of this attire has its own cultural importance, contributing to the overall beauty and uniqueness of this Manipuri wedding ceremony. Thank you and have a nice day. पधारो मारो राजस्थान के रीति रिवाजों पे. I'm Anushka Mahapatra, who is going to represent you about the Rajasthani wedding. A royalty, rich culture, and a magnificent lifestyle are the reflection of Rajasthan. There's no exception in wedding. Rajasthani wedding can be in bold colors like red, orange, magenta pink, and yellow. Since we are being inspired by Rajput Poshak and jewelries is this. A Marwari bride wears a silk lehenga, choli and her beautiful Oni wraps over her lehenga and completes her wedding attire. Whereas grooms wears a Rajputana dresses with chari work, sequin work, ration work and stone work. Thank you. अगर इस दुनिया में कहीं जन्नत है तो बस यही है, यही है, यही है. Salam Walaikum. The charming Dal Lake, picture perfect fantasies, the largest and the colorful tulip garden in Asia. Can you guess about which state am I talking about? Yes, it's none other than Jammu and Kashmir, the heaven on earth. With this, good evening. I'm Ishita Mahapatra of class 11 and today I'm here to set the traditional Kashmiri wedding outfit. Traditional shows are always incomplete without Kashmir, aren't they? The culture of Kashmir is a blend of Indian, Persian and Central Asian influences. Traditional dresses of Kashmir truly represent the breathtaking culture of the region, especially the wedding outfits.
The groom complements his regal wedding look with God-star parzal, turban, and necklace made up of gold, pearls, or precious gems, whereas Kashmiri brides dress themselves in colorful and glamorous variants of farhan, a heavily embedded salwar kameez of zari work, along with tarang, the head ornament, kalpush, johis, matching dupatta, and jewelries. Special attraction of this attire is Dej Haro, akin to a Mangal Sutra in other Indian cultures. Thank you. വണ്ണനെ കോവലനായി വെണ്ണുണ്ടവായനെ ഉള്ളങ്കവനാനെ വണ്ണനെ കോവലനായി വെണ്ണുണ്ടവായനെ ഉള്ളങ്കവനാനെ അണ്ടകൊണടി അരങ്ങനെന്ന മുദിനെ അണ്ടകൊണടി അരങ്ങനെന്ന മുദിനെ കണ്ണുകൾ മൺകുன்றிനെ കാണാവേ तितली दिल उड़ा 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 है कहीं Namaskaram. Good evening, everyone. I am Manogya Swami from Standard 11. Let's experience one of the most beautiful states of India, often referred to as God's own country, Kerala. It is a land of captivating beauty and a rich cultural heritage. This last state is renowned for its serene backwaters, pristine beaches, and vibrant hill stations. And yes, of course, we can't forget about the gorgeous brides of Kerala. They have a very distinct sense of style, and we must agree they look amazing. So here is our gorgeous bride and groom of Kerala. The bride usually wears a white sari with golden border or a red silk sari known as Kasabu sari. A traditional Kerala bride wears a palette of jewelry which includes Nagapadda thali, Kasu mala, Mulamotu mala, Puthali, Addiyalam, and so many things. On the other side, the groom wears a white dhoti with a white full sleeve or half sleeve shirt. This simple yet beautiful attire never fails to deliver comfort and elegance. Thank you. तू होगी बंटू टू ओ कुड़िए बंटू टू ओ हो गई मुंडे दी पतंगा वारीगी तू एवें उड्डी दी ओ हो गई मुंडे दी हिलाते चलदी टुक टुक तू करदी मेकअप तू करदी अंग्रेजी पढ़दी गिट पिट तू करदी जिम्मे कोई न साडी विक्टोरिया तू कंटी बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा हो जदों नच पैन दी पूरा लंदन ठुमकदा तू कंटी बिग बैन दी पूरा लंदन ठुमकदा हो जदों नच पैन दी पूरा लंदन ठुमकदा अगर दुनिया शरीर है तो दिल्ली उसकी जान है। सच कहे तो यही दिल्ली है। दिल्ली की पहचान केवल कहने के लिए नहीं है। यहाँ का आर्किटेक्चर, यहाँ के लोग, उनका मिजाज, उनकी बोली सब अनोखा है। दिल्ली में वो सब कुछ है जो कहीं पर भी नहीं है। दिल वालों का शहर दिल्ली में अगर आए और शादी में शामिल न हुए तो फिर क्या कहना। मुर्ग मखनी और कबाब्स का क्या ही बात है। So ladies and gentlemen and boys and girls, I Bhuvneshwari Das and I would like you all to give a huge round of applause for our gorgeous models. India is famous for its big fat wedding, and what befitting place represents it? It is nothing but our Delhi. Delhi weddings are a symphony of traditions and culture. The groom flaunts his look
Both of them are dressed up in utmost grandeur and embody. Every detail tells a story about love and tradition that is weaved together. Thank you. अब पता चला हमारे इंडिया में कितनी वैरायटी है और मिल गए तुझे तेरे यूनिक लुक्स। हाँ हाँ पता चल गया और हाँ मिल गई मुझे मेरी बहन के लिए यूनिक आउटफिट। चल अब मैं चलती हूँ, मुझे शादी की बहुत सारी तैयारी करनी है। चल बाद में बात करते हैं। आपका हुक्म सर आंखों पर। थैंक यू।